Jerome and Yong, please take it forward. For those who don't know Jerome and Yong, they're working for Stamina Asia, a company here in Thailand, highly experienced researchers and know the benefits of sampling. And clearly, when we look at sampling, it's one of the big topics that we need to get right in any market research program. So without further ado, I'll hand it over to Jerome and Yong, and they can take us through some of the techniques for market research. Thank you. Thank you very much, Grant, and thank you, Suwana, also for setting up this training. If at some stage you cannot hear us clearly enough, please stop and just tell us. We will try to finish at 3:30 at later start, also because we got another presentation starting at 3:30 exactly. So that's what we're going to try to cover today. Maybe a few slides that will be fast to try to explain why it is important in the situation we are in nowadays to focus on all aspects which can help to build trust in research, as trust in research is not something which is perfectly established nowadays. Then we will move very quickly to the theory of sampling, and we will spend much more time on the practical way of executing sampling. This most important part will be presented by Patama and presented in Thai. We believe it may be easier for Thai people if we do like that. For non-Thai people, hopefully the information on slides would be sufficient to follow. And we will make a few comments also on the role of data collection method and objective of projects on sampling. Okay, just a few slides to start to say we're not totally in a comfortable situation in terms of trust. Everybody nowadays is talking about the US election, but you may remember that 4 years ago, all the research companies were predicting that Hillary Clinton would win easily. And as we absolutely know, it has been a victory for Trump. Same story happened for the Brexit. It's not a wave of criticisms that we had to face so much in Asia, but I need to say in Europe and in US, many clients of market research were saying, how can you be right, in your research when you are obviously so wrong when it's come to election? And Finn Rabben, who is the Director General of ESOMA, was acknowledging that we face some problem in political opinion polling. Some problem are linked to data collection, some problem are linked to questions we ask, but it doesn't help us. Even more striking is a very recent piece of information. This is a study conducted by GRBN. GRBN is a global association and the members are the local research associations such as TMRS. And every year they conduct a multi-country study to understand how much people trust different type of organization. So when we look at our position, we are market research and some of us are opinion polling companies. It's not great. So only 1/3 of respondents say they got trust in market research companies. The question is about overall trust, and it's even lower for opinion polling, 29. Think of it, we are far below police, banks, retailers, pharmaceutical company, government, Google. It doesn't mean people absolutely distrust research. A large
number of people say they don't know, but we've not been able to build this trust, which is so important to gain people confidence. So why are we facing this situation? I guess we got some external factor and some internal factor. One very obvious external factor is the development of social networks, the digital disruption, especially because it has generated a huge amount of information and also a lot of question on the value of information. Without mentioning fake news, it is difficult for people to know what they can trust or not trust on internet. And as we all know, we have been facing since many years now an increasing pressure on cost and time, which sometimes leads us to take some shortcut. I'm not sure that we spend enough time on training on sampling. This is why I want to thank Grant and Suwana for this initiative. And also many research companies have chosen to outsource fieldwork and data processing as if it was some secondary activity, when in fact it is maybe one of the most important things we have to do. And again, in order to rebuild trust, I believe we got 4 elements in research we need to focus on, and each of them require a high level of professionalism and full transparency. One is the design of survey. One, of course, is sampling. One is questionnaire. One is analysis. And today we're going to focus mainly on sampling. Maybe later on we can have a look at the other aspect. The theory behind sampling is fairly simple, but it's something which is absolutely wonderful for us. In fact, the idea is if you have given population, it can be people, it can be objects, it can be items, whatever. And if we select randomly, this word randomly is extremely important, a sample of among this population, what we learn from the sample can be extrapolated to the whole population. And the beauty is not only we can extrapolate, but we know with which level of precision we can extrapolate. This is the mathematical probability theory, and it is the basis for any poll and any survey we can conduct. You're going to see that we work in real life. We don't work with objects, we don't work with items, we work with people. So in practical terms, we are far away from doing exactly the theoretical random sample that would be expected, but can you hear us? Okay. Yes, yes. Okay, sorry, because we had a message saying we have been muted by the host. A bit scary. Yes. So again, if we take a random sample from a large population, we can extrapolate what we find to the total population with some level of certainty. And the level of certainty is calculated with 2 elements. One is the confidence level. In research, we tend to use 90 or 95%. And the other one is the measure of the sampling error. Example, if we interview 200 people and that 20
of them are saying they do something. This 20% has 95% of chance to be comprised between something like 15 and 25.5. So this uncertainty plus minus 5.5 is the uncertainty linked mainly to sample size, but also to the percentage we measure. If the percentage was 50%, the sampling error would be a bit higher. We put a few examples on this slide. What we learn, if you look at this example, if you want to improve really significantly your precision, you have to increase massively your sample size, which of course is costly. And if we go to 1,000, which is very often the size, people tend to believe is necessary for opinion poll, a percentage of 20, in fact, means anything between 17.5 and 22.5. And on this election, which are very often 50-50, like in the US, a 50% measurement would mean, in fact, anything between 47 to 53, which is still some large element of uncertainty. But we got some measures. This is why we use the element survey. And again, this calculation is sound mathematically when we use a perfect random sampling. From now, Young will take you to what we do practically in terms of sampling. It's not pure random in most cases, but we still apply the rule of calculation of confidence level just because time has proven that it works. So it must something based on experience and really based on mathematical rule. So we move to in Thai now. Up to you, Patama. โอเคสวัสดีค่ะทุกท่านตอนนี้เนี่ยนะคะก็หลังจากที่คุณจรมเขากล่าวเกริ่นเกี่ยวกับเรื่องของการทำ sampling แล้วอะค่ะตอนนี้เรามาดูวิธีการของการ sampling ที่มันแตกต่างกันโดยลักษณะการที่เราทำเนี่ยค่ะปกติเราก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกันนะคะก็คืออย่างแรกเนี่ยเราจะแบ่งในลักษณะที่เราถือว่าเป็น random ในลักษณะของการ random ก็คือการที่เราทำการสุ่มเนี่ยค่ะก็แสดงว่าทุกๆคนหรือว่าทุกคนในกลุ่มของกลุ่มประชากรทั้งหมดนะคะได้รับโอกาสเท่ากันในการที่จะถูกเลือกในการที่เขาสามารถที่จะมีถูกสัมภาษณ์ได้คราวนี้ก่อนที่เราไปถึงกลุ่มตรงนั้นเนี่ยหมายความว่าเราต้องมี sampling frame ที่ค่อนข้างชัดแล้วก็เราสามารถที่จะทำการสุ่มอย่างแท้จริงเพื่อที่จะ apply ในลักษณะอย่างที่คุณจรมกล่าวก่อนหน้านี้ว่าเราสามารถที่จะเช็คในแง่ของ confidence level ได้แล้วก็สิ่งสำคัญในการที่เราทำ random เนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องการเรื่องของความถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญอย่างเช่นเวลาที่เราทำโพลอะไรอยากรู้ว่าการเลือกตั้งนั้นผลเป็นอย่างไรหรือว่าดูลักษณะพฤติกรรมของคนในแง่ของการทำ U&A study เนี่ยเราก็สามารถดูได้ว่าจริงๆแล้วคนเป็นอย่างไรแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดเอาไปทำในความเป็นจริงที่เราทำในการทำ research ของเราแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเราดีลกับ people ดีลกับคนดังนั้นเนี่ยเราอาจจะมีข้อกำหนดบางอย่างหรือ limitation บางอย่างค่ะที่เราไม่สามารถที่จะทำเป็น pure random ได้เนื่องจากว่าบางครั้งถ้าเราไป random จริงๆเราได้คนที่เราต้องการแต่ว่าคนนั้นไม่อยู่บ้านเนื่องจากเขาไปทำงานข้างนอกหรือว่าถ้าเกิดเรา random แล้วหรือว่าในการที่เราไปทำสุ่มในพื้นที่นั้นๆจริงๆแล้วคนที่เราได้ทั้งหมดในเวลาช่วงกลางวันเราอาจจะได้เฉพาะแม่บ้านเท่านั้นหรือเราอาจจะได้กลุ่มคนที่อยู่ที่บ้านในเวลานั้นเท่านั้นดังนั้นกลุ่มที่เราการที่เราทำอีกมุมหนึ่งก็คืออาจจะเป็นในลักษณะที่เราเรียกว่า non random แต่การที่เป็น non random เนี่ยเราอาจจะมีการ set quota ตาม population figure ขึ้นมาช่วยในการที่เราต้องการจะ make sure ว่ากลุ่มคนที่เราต้องการหรือกลุ่มที่เราได้ในการสัมภาษณ์ของโปรเจกต์นั้นๆเนี่ยสามารถถือเป็น representative sample ของเราได้ในการที่ทำ survey แล้วเราก็เอากฎต่างๆของการที่เราทำการสุ่มในแง่ของพื้นที่ในแง่ของคนที่เราจะเลือกเข้ามาช่วยในการที่จะทำให้
การทำเซอร์เวย์ครั้งนั้นเนี่ยสมบูรณ์และเหมาะสมมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันpractical จริงๆกับการที่เราดีลกับคนหรือการทำ research ในเมืองไทยนะคะคราวนี้เรามาดูในลักษณะต่างๆของการเราทำสิ่งที่เราทำ random sampling นะคะอันแรกเลยเราเรียกว่า simple random sampling อันนี้เนี่ยคือถ้าเกิดเรายกตัวอย่างง่ายๆนะคะเหมือนกับสมัยก่อนที่เรามี yellow pages ก็คือเราจะมีเหมือนเป็นลิสต์รายชื่อของเบอร์โทรศัพท์ยาวทั้งหมดเลยเรารู้ว่าในนั้นนะมีเป็นแสน number คราวนี้เราจะทำ random จากกลุ่มรายชื่อว่าเราต้องการหาคนที่เราโทรเรารู้จำนวน sample size เราสามารถที่จะคำนวณได้ว่าเราหาจุดเริ่มต้นของคนที่เราจะสัมภาษณ์อย่างเช่นเราได้สุ่มตัวเลขมาเราได้เบอร์รายชื่อมาเป็นคนที่ number ที่25เราเริ่มต้นจากคนกลุ่มนั้นแล้วเรารู้ว่าเราต้องสคริปต์ไปกี่คนเพื่อจะทำการสัมภาษณ์ต่อวิธีการนี้ค่ะจะเหมาะสมกับการที่เราทำ telephone interview มีการสุ่มอย่างแท้จริงที่มันเกิดขึ้นจากรายชื่อที่เรามีนะคะก็จะเป็นหนึ่งวิธีการแรกในการทำ random วิธีหนึ่งกลุ่มที่2ลักษณะที่2เราเรียกว่า stratified random sampling อันนี้ถ้าเรายกตัวอย่างง่ายๆก็คือเราแยกพื้นที่ก่อนอย่างเช่นเราแยกกรุงเทพต่างจังหวัดเราแยกกรุงเทพ urban แล้วก็ rural หรือว่าแยกกรุงเทพภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานต่างๆหลังจากนั้นเราทำการสุ่มในแต่ละพื้นที่ซึ่งในแต่ละพื้นที่เนี่ยสมมติอย่างเป็นภาคเหนือเราก็สุ่มไปหมดเลยทุกๆจังหวัดมีการกระจายตัวแบบนั้นในทุกๆพื้นที่ซึ่งถ้าเกิดเราทำในลักษณะอย่างเงี้ยมันก็จะต้องแบบเหมือนมีพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเราจะต้องไปในหลากหลายจังหวัดแล้วก็ในหลากหลายพื้นที่ที่เราต้องทำในการทำเซอร์เวย์ในครั้งนั้นนะคะแต่ด้วยความเป็นจริงในหลายๆครั้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งมันอาจจะทำในลักษณะนั้นไม่ได้ทั้งหมดอีกวิธีการหนึ่งเราเรียกว่า multi state random sampling วิธีการนี้ค่ะก็คือเราทำการเลือกพื้นที่ก่อนเช่นกรุงเทพหรือว่าเป็นจังหวัดตัวแทนของภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้หรือในแต่ละภาคอย่างเช่นตะวันออกภาคในแต่ละพื้นที่ทั้งหมดหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการทำการสุ่มเลือกพื้นที่ออกมาอย่างเช่นอย่างในกรุงเทพเราก็มีการสุ่มเลือกในส่วนของเขตลงแขวงแล้วเราค่อยเป็นแรนดอมพื้นที่หาจุดเริ่มต้นหรือในต่างจังหวัดแล้วก็ลงไปถึงในส่วนของอำเภอในส่วนของตำบลแล้วก็ลงถึงหมู่บ้านนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถลงพื้นที่เพื่อทำสัมภาษณ์ได้แต่ข้อควรระวังสำหรับ multi state random sampling ตรงนี้ก็คือเวลาที่เราเลือกพื้นที่อะค่ะเรามักจะเริ่มต้นจากการที่เราเลือกกรุงเทพหรือจังหวัดใหญ่ๆที่เป็นตัวแทนของภาคต่างๆเช่นเรามักจะเลือกเชียงใหม่แทนเป็นตัวแทนของภาคเหนือหรือไปเลือกขอนแก่นหรือเลือกอุบลเป็นตัวแทนของภาคอีสานแต่เราจะต้องระมัดระวังในแง่ที่ว่าเราต้องเลือกพื้นที่อื่นๆเช่นตัวแทนอย่างพื้นที่ที่มีจำนวนประชากรระดับพื้นที่ใหญ่จำนวนประชากรที่เยอะจำนวนกลางหรือว่าน้อยในเป็นตัวแทนของพื้นที่นั้นด้วยแล้วอีกส่วนหนึ่งที่เราเป็นข้อควรระวังคือเวลาที่เราเลือกพื้นที่แล้วเนี่ยเราต้องการแผนที่นิดนึงแล้วดูว่าจังหวัดที่เราเลือกอะค่ะไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่มีborder ติดกันเพื่อที่จะ make sure ว่าในการที่เราทำ sampling แล้วเนี่ยเรามีการกระจายตัวมากพอนะคะและส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางครั้งเวลาที่เราทำ multi state random sampling เนี่ยเรามักจะเซตตัวอย่างไปเลยว่าลูกค้าอาจจะมีโจทย์มาบอกว่าต้องการจำนวน sample size ที่ใหญ่พอในแต่ละภาคหรือในแต่ละจังหวัดเพื่อให้เห็นanalysis ของใบจังหวัดหรือว่าของแต่ละ region ได้สุดท้ายแล้วบางครั้งเราลืมไปว่าพอตอนที่เราทำ analysis ของวิธีการนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องทำการ weighting กับตาม population figure เพื่อให้ได้เห็น representative จริงๆของผลของการเซอร์เวย์ครั้งนั้นนะคะซึ่งก็เป็นที่มาของลักษณะ sampling ลักษณะถัดไปก็คือจะต้องเป็น proportionate กับ size ของ population ของวิธีการนี้คือเราทำลักษณะเดียวกันกับที่เป็น multi state ได้แต่เวลาที่เรา set sample size ของแต่ละพื้นที่อะค่ะอย่างเช่นกรุงเทพหรือว่าในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดที่เราเลือกแล้วเนี่ยเราเอาตัวเลขของ population figure เข้ามากำหนดแล้วเราก็ proportionate กับตัว population size ตรงนั้นไปได้เลยถึงเวลาตอนที่เราทำ analysis แล้วค่ะวิธีการนี้เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำ weighting หลังจากที่เราได้ผลแล้วนะคะคราวนี้ที่เป็นอีกลักษณะหนึ่งอย่างเช่นเราเรียกว่า quota sampling
การที่เราทำ quota sampling ตรงนี้ค่ะก็คือหลายๆครั้งที่เราไปในลงพื้นที่หรือแม้กระทั่งในกรุงเทพเองเวลาเกิดเราไปทำสัมภาษณ์ตอนช่วงกลางวันเราอาจจะเจอแต่แม่บ้านหรือผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปทำงานหรือถ้าเกิดช่วงปิดเทอมบางทีอาจจะเจอเด็กๆแต่ว่าไม่ได้เจอคนทำงานหรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ต่างๆที่ควรที่จะอยู่บ้านดังนั้นหลายๆครั้งเนี่ยหรือว่าเวลาไปต่างจังหวัดเราเจอในส่วนของหลายๆท่านที่เขาออกไปทำงานในพื้นที่ในช่วงกลางวันหรือในหลายๆโปรเจกต์ที่เราต้องการที่จะทำ sampling ที่ให้ตรงตามกลุ่ม target ที่เราต้องการดังนั้นการที่เราเซตโควต้าอาจจะจำเป็นเพิ่มเติมเพื่อให้มัน representative มากยิ่งขึ้นตอนนี้ลักษณะการทำ quota sampling ทำได้ลักษณะที่เป็นแยกอิสระต่อกันอย่างเช่นเราก็เซตไปเลยว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มอายุมีสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่หรือกลุ่มเพศแต่ละกลุ่มมีสัดส่วนเท่าไหร่แต่บางครั้งเราก็ต้องทำในส่วนของที่เราจะ interlock ด้วยได้จะช่วยได้ในส่วนของตาม population figure บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปดูในส่วนของ NSO เราจะเห็นได้ว่าตัวเลขเขาก็จะมีรายละเอียดมาให้ลงกันว่า total เป็นเท่าไหร่กลุ่มผู้ชายผู้หญิงในแต่ละกลุ่มอายุเป็นเท่าไหร่ในลักษณะนี้บางครั้งเราสามารถที่จะเซตเป็น interlock quota ได้ด้วยว่าในกลุ่มผู้ชายเราต้องการทั้งหมดกลุ่มอายุ 20-29 เนี่ย 19 คนนะแล้วก็ 30-49 ต้องการ 29 คนสำหรับโปรเจกต์นี้สุดท้ายจาก N100 คนเนี่ยเราได้กลุ่มผู้ชายทั้งหมด 48 คนแล้วก็กลุ่มผู้หญิง 52 คนและในแต่ละกลุ่มกระจายอายุที่แตกต่างกันแล้วก็อาจจะทำในลักษณะที่ผสมผสานกันได้ก็คือในส่วนของระดับรายได้ถ้าเรามีข้อมูลในขั้นที่เป็น total level เราก็สามารถที่จะ apply ในส่วนของแต่ละระดับรายได้เช่นระดับสูงกลางต่ำเนี่ยเป็นโควต้าเป็นภาพรวมได้เช่นกันนะคะและนอกเหนือจากนี้เวลาที่เราเลือกพื้นที่ลงไปแล้วอะค่ะเวลาที่เราเข้าพื้นที่ปั๊บลักษณะการที่เราเดินสุ่มในแต่ละพื้นที่เราก็มักจะมีกฎปกติก็จะเรียกเป็นเหมือนว่ากฎleft hand rule ก็คือกฎที่ถือว่าหันซ้ายทั้งหมดอย่างเช่นเวลาที่พนักงานสัมภาษณ์นะคะเขาได้จุดเริ่มต้นเขารู้ว่าพอเขาต้องเริ่มต้นจากสุขุมวิทซอย 1เขาก็ไปเริ่มต้นจากต้นถนนของสุขุมวิทซอย 1เมื่อไหร่ที่เขาเจอทางแยกเขาจะต้องเลี้ยวซ้ายเสมอแล้วก็กฎเวลาที่เราเดิน random walk แล้วเนี่ยปกติเรามักจะเซตถ้าโดยพื้นฐานเรามักจะเซตว่าถ้าเกิดเราทำสัมภาษณ์ไปได้เจอ1บ้านเราเว้น5บ้านเป็นอย่างน้อยแล้วเราค่อยไปขยับไปในเริ่ม contact ในบ้านถัดไปอันนี้มันจะเป็นกฎพื้นฐานแต่หลายๆครั้งบางครั้งในพื้นที่ที่เป็น urban กับ rural บางครั้งเราก็เซตกฎที่มันแตกต่างกันเนื่องจากความหนาแน่นของพื้นที่ความหนาแน่นของบ้านอาจจะแตกต่างกันอย่างในเช่นของ rural area บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราเดินไปอาจจะกำหนดในลักษณะนั้นไม่ได้เนื่องจากว่าพอในพื้นที่พอเราเจอป่าเขาหรือเราเจอในส่วนของที่เป็นแบบพื้นที่ชาวบ้านที่เป็นพื้นที่นาพื้นที่สวนเราอาจจะกำหนดพื้นที่ลักษณะของบ้านเนี่ยให้มันน้อยลงได้นะคะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่อีกมุมหนึ่งที่เราเวลาที่เราทำ random ไปแล้วพอเราเลือกrespondents เนี่ยอีกหนึ่งวิธีการที่เรามักจะใช้วิธีการเลือกในการสุ่มเราเรียกว่า Krish Kit ซึ่งหลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับวิธีการนี้เช่นกันเวลาที่เราทำ Krish Kit เนี่ยก็คือเมื่อเราเข้าบ้านไปแล้วสมมติอย่างเช่นว่าเซอร์เวย์ครั้งนี้เราต้องการหากลุ่มตัวอย่างที่อายุ 18-50 ปีเราก็จะถามคนที่เราเจอคนแรกก่อนที่เราให้เราสัมภาษณ์ก่อนว่าในบ้านคุณเนี่ยคุณมีคนอายุ 18-50 ปีเนี่ยมีกี่ท่านและแต่ละท่านเนี่ยชื่ออะไรและอายุเท่าไหร่บ้างเราอาจจะไล่เรียงจากคนที่อายุน้อยที่สุดไปจนมากที่สุดแล้วก็เรียงลำดับมาจากอันดับที่1ไล่ลงมาจนถึงอันดับที่สมมติมี5คนก็ไล่ที่1 ถึง 5หลังจากนั้นเนี่ยปกติที่เราใช้กริสกิตตัวเลขข้างบนในการเลือกเนี่ยค่ะเราอาจจะใช้เป็นวันเกิดก็ได้หรือหลายๆครั้งที่เราใช้ในเมืองไทยคือเราใช้เป็นลักษณะเลขที่บ้านเลขสุดท้ายหลังจากนั้นเราได้เลขที่บ้านเป็นเลขที่4แล้วเราก็ลากลงมาจนถึงคนที่5แสดงว่าคนกลุ่มนี้เลขสุ่มคือเบอร์ 1หมายความว่าคนที่เราจะสัมภาษณ์ในบ้านหลังเนี้ยก็คือเป็นคนที่อยู่ในรายชื่อเบอร์แรกของกลุ่มของกลุ่มเป้าหมายที่เกิดขึ้นในบ้านนี้แล้วก็ถ้าเกิดเขาอยู่บ้านเราก็ขอสัมภาษณ์เลยแต่ถ้าเกิดเขาไม่อยู่บ้านเนี่ยเราก็จะต้องขอทำการนัดหมายกลับมาใหม่สิ่งสำคัญก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่อยู่บ้านเราก็จะทำการสัมภาษณ์ขอถามกับคนที่เราคุยด้วยก่อนว่าท่านนั้นเนี่ยเขาจะกลับมาอยู่บ้านเวลาไหนเวลาใดและสิ่งสำคัญคือเราต้องระบุว่าจำนวนครั้งที่เราจะแบบกลับไปเพื่อขอสัมภาษณ์คนนั้นโดยหลักการโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะกำหนดไว้อยู่ที่อย่าง
น้อย3ครั้งคือครบ3ครั้งแล้วถ้าบอกว่าไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะต้องแบบว่าดีคลายบ้านนั้นไปแล้วก็หาบ้านใหม่แล้วก็เริ่มต้นในการเลือกคนแล้วก็ทำการสัมภาษณ์ใหม่นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งในการที่เราแรนดอมลงไปเรื่อยๆจนถึงขั้นของตัวผู้ให้สัมภาษณ์ในแต่ละบ้านอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของลักษณะการที่เราทำrandom sampling อย่างที่เมื่อกี้อธิบายเพิ่มเติมไปแล้วนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราทำในการที่เราทำ sampling เนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นจากการว่าที่เราจะกระจายพื้นที่กระจายในส่วนของ sample เนี่ยเราอาจจะกระจายในส่วนของกรุงเทพและต่างจังหวัดก่อนแล้วในต่างจังหวัดเนี่ยเราจะแยกพื้นที่ออกเป็น2ส่วนด้วยกันก็คือเป็นmunicipal หรือว่า non municipal ซึ่งก็คือเราถือว่า municipal ก็คือในเขตเทศบาลเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราก็จะเลือกว่าเป็นในส่วนของที่เป็น urban แล้วก็ non municipal ก็คือนอกเทศบาลเนี่ยเราก็จะ classify ว่าเป็น rural นะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมาเลือกพื้นที่ก็คือเลือกจังหวัดในแต่ละภาคเมื่อเราได้ในแต่ละภาคแล้วเนี่ยเราก็ทำการสุ่มในแต่ละพื้นที่ว่าเราจะเริ่มต้นกลุ่มที่เป็น PSU ก็คือถือเป็น primary sampling unit เนี่ยจุดเริ่มเราจะมีทั้งหมดกี่ยูนิตกี่จุดที่เราจะต้องลงพื้นที่เพื่อไปทำสัมภาษณ์และในแต่ละพื้นที่เนี่ยเราก็จะลงไปเลือกในส่วนของลงตามแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านแล้วเราก็ลงว่ากำหนดในแต่ละพื้นที่ว่าของแต่ละ PSU เนี่ยเราจะทำการสัมภาษณ์ทั้งหมดกี่ชุดโดยหลักการโดยส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะกำหนดอย่างน้อยก็คือส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ5ชุดหรือว่า 7-8 ชุดแต่ไม่เกิน10ชุดต่อพื้นที่จะขึ้นอยู่กับ sample size ที่เรากำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนของการสัมภาษณ์ของแต่ละยูนิตเนี่ยก็จะ apply ตาม sample size ของแต่ละ project ด้วยนะคะอย่างในกรุงเทพเนี่ยค่ะเราก็เนื่องจากกรุงเทพในทุกๆพื้นที่เราถือว่าเป็น urban อยู่แล้วเราก็จะทำการเลือกในส่วนของเขตแล้วก็แขวงจากแขวงปั๊บลงในส่วนของแขวงเราก็จะลงในกำหนดของจุด PSU ในการสัมภาษณ์ได้เลยแล้วก็เราก็วางกำหนดจุดให้กับพนักงานสัมภาษณ์เพื่อไปลงพื้นที่ส่วนในต่างจังหวัดบางครั้งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราควรจะเลือกก่อนว่าในเขตเทศบาลเราจะลงที่อำเภอและตำบลไหนแล้วค่อยลงพื้นที่ในหมู่บ้านสุ่มในหมู่บ้านแล้วก็ในส่วนของนอกเขตเทศบาลหรือว่า rural เนี่ยเราก็จะกำหนดในส่วนของอำเภอแล้วก็ตำบลแล้วก็ลงหมู่บ้านได้นะคะแต่ในหลายๆครั้งบางครั้งเนี่ยเราไปทำในส่วนของที่เราไปเลือกจังหวัดก่อนหรือว่าลงไปเลือกอำเภอแล้วก็ค่อยจากอำเภอแล้วไปเลือกในส่วนของในเขตแล้วก็นอกเขตเทศบาลดังนั้นจุดเนี้ยต้องเป็นจุดที่ระวังในการที่จะเลือกในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ต้องไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่ติดกันถ้าเกิดเราจะทำการสัมภาษณ์ในจังหวัดเดียวกันของในส่วนที่เป็นในเขตแล้วก็นอกเขตเทศบาลนะคะนอกเหนือจากวิธีการโดยทั่วไปแล้วนะคะหรือว่าลักษณะแรนดอมต่างๆที่เรามักจะใช้หรือมักจะทำแล้วก็จะมีลักษณะ random sampling ที่เป็นลักษณะใหม่ๆลักษณะที่แตกต่างจากวิธีการปกติที่เราได้ทำกันซึ่งวิธีการนี้ก็สามารถ apply กับในเมืองไทยได้เช่นกันโดยวิธีการแรกเราเรียกว่า geographic information system ซึ่งวิธีการนี้ค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากตัวเลข population figure ก่อนเราดูในลักษณะของlevel ของความ urbanization ของพื้นที่หรือมองในแง่ของpoverty level ของในแต่ละพื้นที่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการทำการสุ่มพื้นที่ก็คือเลือก primary sampling unit คือเลือกจุด block unit ของส่วนที่เราจะไปซึ่งอย่างวิธีการเนี้ยเราจะทำการกระจายโดยใช้แผนที่เป็นหลักหลังจากที่เราได้จุดที่เราสุ่มแล้วอะค่ะลักษณะที่เราเลือกเนี่ยเราก็จะเลือกจากภาพแผนที่อย่างเช่นเราเหมือนกับว่ากด Google แล้วมองลงมาซูมลงมาเป็นภาพจากเป็นดาวเทียมเห็นว่าเป็นพื้นที่ต้นไม้พื้นที่บ้านมีแม่น้ำมีถนนตรงไหนคราวนี้เราจะกำหนดบล็อกอย่างเช่นเป็น50x50 เมตรเราก็จะได้มาแบบแผนที่เป็นตั้งเลยอะค่ะเป็นแผนนี้แล้วก็กำหนดในแผนที่นั้นมีกำหนดบล็อกมาเลยว่าสี่เหลี่ยม50x50 เมตรเนี่ยมาดูว่าพื้นที่ที่เราจะต้องไปคือจุดนี้ที่เราต้องไปทำการสัมภาษณ์ซึ่งพอน้องอินทิวเวอร์ได้แผนที่ปั๊บเนี่ยเขาก็ต้องใช้ GPS ในการช่วยเพื่อที่จะไปหาโลเคชันนั้นๆที่จะต้องเข้าถึงพื้นที่นั้นหลังจากที่น้องเข้าไปถึงกรอบของ50x50 เมตรแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่เราต้องการคือเราต้องการทำการสัมภาษณ์ในทุกๆบ้านที่อยู่ในเซกเมนต์นั้น
ซึ่งอันเนี้ยปกติที่เราทำนะคะอย่างที่ทางยงเคยทำก่อนหน้านี้ก็คือพอเราไปถึงพื้นที่อย่างเวลาตอนที่เราไปในต่างจังหวัดนะคะตอนที่ไปเนี่ยจำได้ว่าพอน้องลงจากรถปั๊บก็จะเห็นเลยว่าเห็นทุ่งนาเลยเห็นบ้านอยู่ไกลๆประมาณแบบ2 กิโลอีกกิโลนึงเนี่ยน้องก็ต้องเดินข้ามนาไปเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์บ้านนั้นๆเพราะว่าเราเห็นในแผนที่อยู่แล้วล่ะว่าตรงนั้นนะพอจะนับได้ว่ามีกี่บ้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำการสัมภาษณ์บ้านตรงนั้นหมดซึ่งวิธีการนี้ก็จะช่วยในแง่ของลดเรื่องของ bias ต่างๆเช่น random walk หรือว่าวิธีการที่ quota sampling ต่างๆแต่ว่ามันก็จะบอกว่าค่อนข้างจะ costly แล้วก็เรื่องของ time consumption ค่อนข้างเยอะกับวิธีการนี้นะคะนอกจากนี้แล้วเราเรียกว่าเป็น non probabilistic sampling ซึ่งวิธีการเนี่ยจะมีทั้งหมด3ตัวอย่างด้วยกันอันแรกก็คือเป็นลักษณะที่เรียกว่า convenient sampling อันนี้เราถ้าเกิดเรามองวิธีการง่ายๆก็อย่างเช่นพวกที่เราทำ mall หรือ street intercept วิธีการนี้ก็คือเป็นลักษณะที่อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราต้องการจะทำการสัมภาษณ์หาตัวอย่างเป็นโปรไฟล์ของลูกค้าที่บอกว่าเดินในมอนั้นๆนะคะวิธีการเนี่ยก็จะเป็นการวิธีที่เราไปทำณพื้นที่นั้นจริงๆเพื่อต้องการที่จะหากลุ่มคนที่เราต้องการจริงๆหรือซื้อสินค้าประเภทที่เป็นเฉพาะเจาะจงจริงๆนะคะแล้วก็จะเรียกวิธีการนี้ว่า convenient sampling วิธีการที่2เราเรียกว่า purposive sampling อันนี้คือเหมือนกับว่าเราต้องการจะใช้วิธีการนี้ต้องการมีวัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการจะหากลุ่มคนที่เป็น category user ของ product นั้นๆจริงๆเราก็สามารถที่จะทำได้โดยการที่อย่างเช่นมัก project approach เนี้ยมักจะ apply กับการที่เราทำเป็น CLT ก็คือ central location อย่างเช่นเราต้องการหาคนที่ดื่ม energy drink โดยเฉพาะหรือเครื่องดื่มบางประเภทหรือผลิตภัณฑ์บางประเภทโดยเฉพาะเราก็สามารถที่ใช้วิธี sampling แบบนี้ได้นะคะและวิธีสุดท้ายก็คือเรียกว่า snowballing ก็คือเป็น referral ก็คืออันนี้เราหาในส่วนของผู้ให้สัมภาษณ์ที่ตรงตาม target ที่เราต้องการก่อนหลังจากที่เราได้ตรงตามที่ target ที่เราต้องการแล้วอะค่ะเราก็ถามเขาว่าเขามีใครที่เขาจะ refer ให้เราได้ไหมที่มีสเปคลักษณะที่เขาเป็นหรือลักษณะเหมือนเขาหรือลักษณะที่กลุ่มคนที่เราต้องการเนี่ยมาเพื่อที่จะทำใน research ลักษณะเดียวกันก็คือเหมือนกับว่าสามารถที่จะแนะนำเพื่อนได้แต่วิธีการนี้ข้อควรระวังคือเราต้องลิมิตจำนวนคนของผู้ที่เขาสามารถ refer ได้ในเพื่อที่จะเข้าทำเซอร์เวย์ในโปรเจกต์นั้นๆปกติเราจะ refer ได้ไม่เกิน maximum เกิน3 คนสำหรับในแต่ละเซอร์เวย์นะคะเพื่อ make sure ว่าเราสามารถที่จะได้กลุ่มตัวอย่างที่ represent มากพอแล้วก็อีกลักษณะหนึ่งคือหลายๆครั้งที่เราก็เจอเช่นบางกลุ่ม population ที่ลูกค้าต้องการจะเข้าถึงเนี่ยเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเข้าถึงได้ยากหรือหาได้ยากอย่างเช่นอย่างกลุ่มตัวอย่างที่เคยทำอย่างเช่นกลุ่มที่เป็น transgender หรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็น LGBT ซึ่งเขาค่อนข้างจะมีพื้นที่ส่วนตัวหรือว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะมี specific ค่อนข้างเยอะวิธีการแรกที่เราสามารถทำได้ก็คือเป็นลักษณะที่เรียกว่า respondent driven sampling วิธีการนี้เลยเราเรียกตัวย่อว่า RDS ลักษณะนี้คือเราจะกำหนดเป็นกลุ่มเป็นซีดก่อนก็คือเราจะกำหนดเหมือนเป็นคนโปรไฟล์ตั้งต้นของโปรเจกต์ก็คือเราอาจจะมีซีดที่มีโปรไฟล์แตกต่างกันอาจจะเริ่มต้นที่8 คนแรกก่อนเป็นเวฟสูงพอเราเริ่มต้นที่8 คนแรกปั๊บเราได้สัมภาษณ์เขาแล้วเรียบร้อยเราให้ทิกเก็ตเขาไป3 ใบแล้วบอกเขาว่าให้เขาเชิญเพื่อนมาเพื่อทำการสัมภาษณ์ที่เป็นกลุ่มที่เป็น transgender เหมือนกันเนี่ยมาทำการสัมภาษณ์ในโปรเจกต์เราหน่อยถ้าเกิดเพื่อนเขาสามารถที่รับคูปองไปแล้วกลับมา refer ถึงเขาว่าเขาลิงก์มาจากซีทนี้เขาก็สามารถดึงต่อในลักษณะเหมือนกับได้เขาก็ได้คูปองต่อไปอีก3 ใบเขาก็ไปหาเพื่อนต่อแล้วเกิดเขาทำการสัมภาษณ์เสร็จเพื่อนเขามาสัมภาษณ์ต่อมันก็จะลิงก์ต่อกันไปเรื่อยๆวิธีการนี้ส่วนใหญ่มักจะทำกับในกลุ่มที่เป็นเข้าถึงยากแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่ลูกค้าทำการ analysis นะคะนอกเหนือจากผลลัพธ์ที่เราได้จากการวิเคราะห์ในแบบสอบถามที่เราสัมภาษณ์แล้วเนี่ยเขาก็จะมีการทำในส่วนของเอาค่าของการลิงก์ของแต่ละรูทนะคะมาทำweighting result อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเข้าใจถึงผลต่างๆได้นะคะนอกเหนือจากวิธีการที่เราใช้วิธีการ refer แบบนี้อีกวิธีการหนึ่งคือเราเรียกว่าเป็น time location sampling วิธีการนี้ก็คือเราเอา location เป็นหลักเอาระยะช่วงเวลาเป็นหลักอย่างเช่นบางกลุ่มตัวอย่างเนี่ยบางกลุ่มตัวอย่างเนี่ยค่ะก็คือเรารู้ว่าเขามักจะอยู่ที่เวนูไหนอยู่ที่ location ไหน
เราก็จะไปหากลุ่มนั้นที่พื้นที่นั้นแล้วก็เรารู้ว่าเขาจะมาช่วงเวลาไหนเราก็ไปณเวลานั้นซึ่งพอเราไปถึงที่พื้นที่ตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำการแรนดอมเลือกพื้นที่ก่อนเรารู้ว่าอย่างเช่นที่อย่างที่ยงเคยทำก็คือเราทำในกลุ่มที่เป็นกลุ่มLGBT ก็คือกลุ่มที่เป็นเพศทางเลือกเรารู้แล้วว่าที่เขาจะไปเนี่ยมีทั้งหมดกี่ที่เราก็ดึงออกมาเป็นลิสต์ก่อนว่าโดยความเป็นไปได้ที่เขาจะไปมีทั้งหมดเท่านี้ที่แล้วในแต่ละพื้นที่เรารู้ว่ามันมีความใหญ่เล็กที่แตกต่างกันเรารู้ว่าในแต่ละพื้นที่เขาจะมาช่วงเวลาไหนหลังจากนั้นเราก็กระจายลงพื้นที่ในแต่ละช่วงเวลาแล้วก็มีการกำหนด sample size ในแต่ละพื้นที่ตามความเล็กใหญ่ของพื้นที่ว่ากลุ่มพื้นที่นี้เราอยู่ยาวแค่ไหนอยู่ณเวลาไหนแล้วก็พื้นที่นั้นเราควรจะสัมภาษณ์มากน้อยแค่ไหนแล้วก็หลังจากนั้นก็คือในแต่ละกลุ่มตัวอย่างเราก็สามารถที่จะ cover ได้ครบในทุกๆพื้นที่ได้ค่ะหลังจากนั้นก็เดี๋ยวคุณจรณจะอธิบายต่อนะคะในส่วนของเคสต่างๆในส่วนของโพลSo now back to English with French accent. Sorry for that. Yeah. And okay, the heart of what we were willing to explain today was really about this technique of sampling. It's not easy, but we will share these slides, of course, with TMRS and with all of you. It requires a lot of practice, but it's important that you know at least the principle. One slide about the opinion poll and the political poll, because it's sometimes a bit irritating for us to see so many percentage in newspaper or on TV of people who think this one or think something else, and sometimes contradictory, and sometimes, you know, you're not sure you can believe. So as TMRS, we talk to the journalists, we talk to the newspaper, to the media, and we ask them, you know, whenever you're using one poll in your articles, ask 6 questions. Who conducted the poll? It's not always explained. Who paid for the poll and why was it done? What was the purpose? How many people were interviewed? How people were selected? When was the poll conducted? And how were conducted the interview? That is information that you need to find by law in Europe for any opinion poll, but we would like to see it also in Thailand. We were mainly talking about what we call representative sample, but two elements will influence, you know, what type of sampling you have to recommend. One is the data collection you will use, and the other one is the objective, of course, of the project. So we can start with data collection. In fact, when we do face-to-face, and face-to-face is if we follow ESOMA results, face-to-face is 75% of interview conducted in Thailand. So it's very important. Amongst the other 25, the most important data collection is mobile research. But telephone and online are relatively not massively developed in Thailand. So when we do face-to-face, we can use all these type of sampling, except the pure random sampling. We don't have a list of Thai people in which we could pick randomly citizens and do 100 kilometers to interview. It would not be practical in terms of cost and in terms of timing. What issues you need to consider when you do face-to-face? Again, we select our PSU, we select household, we select people, but we cannot get access to every home. We cannot get access to every condo. We got some level very low for Thailand, but some level of refusal rate. We get something which is typically Thai, which is the politeness effect. People tend to tell you what they think you want to hear. And of course, the interviewer gets some
influence. Somebody very nice may get some more positive results than somebody less polite. Telephone is interesting because telephone was considered as really one tool which you can use to do full random sampling at a time where full list of people having access to telephone was available. We now move to mobile. There is no list available, so we don't get a full sampling framework. And also we got some level of refusal, and length of interviewing should be limited to 20 minutes. So we can do some type of random sampling, but not perfect. More straight intercept are convenient sampling, but you can do exit interview in a way which is representative if you manage to work across every type of day and every type of day part. A word on online. So there is nothing with online that make it not representative, but we need to accept a few people still today do not get access to internet, and the size of the traditional online panel tend to be a few tens of thousands or a small number of hundreds of thousands, with people replying very often to survey. So we need to look at the size, profile, and motivation of panelists. Also, the interview length is be considered. Mobile is clearly the new generation of online with many more advantages. It's convenient, it's fast, it's direct, and even better, you can use mobile in store, at place of work, when people use products, so we can do interview in situation. You get some level of freshness, which is wonderful. Market Buzz, Dear Grant, get a very sizable panel, but it's not the case in every country. And also, like for online, we need to be careful. 15 minutes will be the maximum length accepted. The objective of project, of course, is important, and I would say that we need a very good representative sample only when we do UNA, when we do important opinion polls or political research, when we do tracking, we may want to get something representative, and every time we want to do some forecast. These are the cases where really the rules of probabilistic and representative sample need to be taken into account. But for product test, especially when it's conducted in central location, we're more talking about purposive sample. You cannot bring people from very long distance to central location. So we try to get a well-spread sample, but it's more based on quota. For tracking also, the most important is to be comparable from wave to wave, and we can use random or quota sampling. One word on quality control for face-to-face and telephone and recent development in quality control. I would say traditionally, some quality control were done in field. So questionnaires are being checked before sent to data processing department. And then there is some callback. We tend to use 30%. It seems to be some kind of standard for our industry in Thailand. And then we get also supervisor doing some control and 100% logic check. I mean, the level of quality control is good in Thailand, but it has become even better nowadays that it is empowered by technology. So what happened now, we use CAPI, so interviews are conducted on tablet or laptop. The tablet or laptop includes GPS, so the research company can follow exactly where is the interviewer, how long the interview is taking, where it is taking place, and can record the interview. So it's unbelievable level of monitoring. Everything can be recorded
in real time, as long as there is access to Wi-Fi, or you can look at it after if there is no Wi-Fi. Still some benefits for interviewer. They can also track their assignment, achievement of quota. Everything is built in because we talk about CATI, so it's less work, and interviewer can focus on relationship with respondent. Obviously, the very large company like Kantar, Ipsos, Nielsen use this type of internet-based control, but this can be done even by small companies. As we said, face-to-face is the dominant data collection method in Thailand, but mobile is important. 15% of interviews in Thailand are conducted on mobile. So the level of quality control you can do on mobile are a bit different. So it's about verifying the mobile phone. It's about managing the length of time. You got a lot of automatic back check. And in fact, people managing mobile panel like Market Buzz are able also to ensure a good level of quality with some automatic process. What I'd like to spend a little bit of time on is also to tell you it's very important to spend time on quality of sampling, very important to spend time on design, but we should not forget that we have also other sources of errors. And to my personal point of view, the non-sampling sources of error can be more damaging than the sources of error linked to sampling. So I'm not talking about interviewers cheating. This can happen, but again, we got some good level of quality control, and that is something we try to manage. But most of the non-sampling sources of error would be linked to questionnaire, to what we can call cognitive bias. This is something which is better and better documented nowadays, and also some mistakes that can happen in data entry and processing. Questionnaire tend to be too long in Thailand. And in many cases, you can see when you look at interviews that people don't really understand the question. Sometimes they don't want, sometimes they cannot give you the answer we're looking for, especially when the topic is sensitive or when it can be related to status. And those questionnaires, 1 hour long, generate obviously some respondent fatigue, which impact quality, sometimes more than the way you design your sample. We get a good knowledge of what a few cognitive bias that we should take into account in research. It's not a full list, just some example I try to put here. One is the recency effect. When you ask people how many times they drink coffee, in fact, people tend to think of yesterday, or at least tend to think on recent past because it's easier to remember. What we call the halo effect, we know that very well. Big brands get very high score on every attribute. Small brands get very low score on every attribute. Social desirability, if you ask people if they give money to charity, probably more people would say yes than what happened in real life because you look good. Confirmation bias, people tend to give answers that reinforce first choice. If they say they prefer the products, they will rate higher this product on all characteristics. Framing, the way we ask questions influence the answer. If you ask people if they are in favor of death penalty for people who kill and rape small kids, you got more people who would say yes, and if you ask questions in a more neutral way. Knowledge bias, people tend to go with what is more familiar, like a brand they use to them. And something you can experiment yourself, which is called decoy effect. If you show a product
which cost 100 baht goes to a product which cost 50 baht, people would find the product expensive. But if you add another product at 200 baht, the 100 baht product which is generally found much more reasonable in terms of price. So the way we ask questions can influence the answer and can get a huge influence on quality. And that is the last slide where we try to give a few tips, but we could give much more if we had more time. Yeah? So first of all, we use science. We use the probabilistic mathematics theory. We use the confidence level. We are right to use that, but we are also dealing with people. We are dealing with real life. So in fact, research is a combination of art and science, and sampling is also a combination of art and science. We need to be pragmatic, and whatever we do, we need to be absolutely transparent with people. But we should not forget the scientific dimension, which make a difference between good research and junk research. Second point, I can see that the sample size that clients are pushing for tend to become smaller and smaller because there is direct link to cost, but size is the main driver of accuracy. So we should not forget product A maybe is not better than product B if you test among 60 people, but if the test was conducted among 400 people, maybe product A would be significantly better. Then we were saying you got the questionnaire, you got survey design, you've got the sampling, you've got the relationship interviewer-respondent. Every part of that chain is a risk. And in fact, your final accuracy is as high as the weaker part of the chain. When we say be pragmatic, make sure the weaker part of the chain is not too weak. It can be field work, it can be sample design, it can be your questionnaire. Everything needs to be excellent if possible, but not bad. When you do face-to-face, try to limit questionnaire length, ideally to 30 minutes. Be careful when you define period of interviewing. Remember that many people in Isan, if you think of the large population of Thailand, are not leaving home during many parts of year. When they finish with rice, they tend to go to work in other places. If you do your fieldwork only during the day, you will get 70% women. So be careful also to do some interview at night and weekend. Come back a few times to every selected household and every selected respondent to get a chance to get a quality sample. When we do online and mobile, we got fantastic benefit of speed, of quality, of freshness. But we should never forget that it's not 100% of people who get access to internet, and we need to do a strong effort to manage the length of questionnaire to make it short. What I saw personally as very common mistake in Thailand when we talk about sampling, people tend to say, okay, we do 2 interviews in North, 200 interviews in North, 200 in Northeast, 200 in South, 200 in Central, and forget to wait result when questionnaires are coming back. So if we give same number of questionnaire to do in every region, we need to do the weighting, otherwise the total is not meaningful. Also, when we go to North, we tend to pick Chiang Mai. When we go to Isan, we tend to pick Khon Kaen. When we go to South, we tend to pick Hat Yai. Some provinces are never selected in our sample. And of course, this is not good in terms of quality. And finally, as we mentioned, questionnaires tend to be very often a bit too long and sometimes use marketing wording, making them difficult to understand. That is it for this session. I would like to ask you if you get any question to ask.
Jerome, just while they're thinking about their questions, if they have any, and I know you're busy with time, but thank you very much for the session. Highly insightful as always, and having worked with you and Yong for many years, clearly we understand the impact and what we need to do with sampling, and you've certainly demonstrated that across different channels. And this is important because when we look at it, there's no one size fits all, right? So we need to have a look at the objectives and then decide which is the most appropriate with all what's needed there. Thank you for sharing that with us. Those who want questions, you can ask them in English or Thai. Please ask now. Jerome, and I don't know where Yong is, but if she's there, we can also address those in Thai. Sorry, Yong has to run away for next presentation. I'm left here. Yeah. Mm-hmm. Thank you, everyone, for having attended this. It's not an easy topic, but I believe it's so important for quality of what we do. And as we said at the beginning, for the trust, that research can inspire. Maybe Kuswana, you want to add some comment? Kun Jerome? Yes. Yeah, thank you very much for the presentation. I have one question about this, the online survey thing. How would you, as you already stated in the presentation, that is not everybody has access, not everybody in the country has access to the internet. So how would you justify that in terms of representation? Thanks. Okay. You need to understand also, we cannot get access to every house and every condo in Thailand. You get security people, you get gated, areas. So no data collection is perfect. We need to keep in mind the limitation of each data collection. Online can be very acceptable if you focus on urban area, if you focus on younger generation. But I think the best version of online is mobile. Increasingly, nearly everybody gets mobile. It is true that you may miss some people in deep rural areas, but for many categories, you can accept this limitation and live with it. Again, I don't know any survey which is perfect. Even the example that Patama was giving to you using, satellite maps and everything, it's impossible to interview 100% of people in selected areas. So we are always doing our best, but it's never perfect. So online, sometimes it's better to get information on time than a perfect information too late when we speak about marketing research. And online can be a fantastic tool to get quick feedback. But if you go for online, as I would recommend to prefer mobiles than what I call traditional online. Yeah? Jerome, in that case, can we combine the results? I mean, in one study, can we do both the online and face-to-face and combine the results later on? Possible? If you look at the more developed markets, the European markets, they do it systematically. Nearly for every project, they will combine online and maybe face-to-face, telephone or whatever you need. We're not used to do that, but I don't see anything, that would tell us it's wrong. It has to be transparent. It has to be told to client, but I see it as acceptable. Again, let's be pragmatic. So it's very common practice in Europe, and I don't see any reason for which we should not do it in Asia as well. Yeah, okay. We have done this online as well, but we
we kind of have a little bit limitation on the question, like open-end questions. You know, with the paper and paper questionnaire, we can probe more details and write down those answers more vividly. Yeah, but with the online thing, it's difficult. In some development of mobile research, that's the beauty of mobile. You know, you got all these things which are available. You can make video, you can make photo, but also in terms of typing, you know, you're open-ended, people can just speak. And I can tell you, we got some Thai startup company working on automatic translation from voice to text. So you can get, you know, the result type in a way which is very comfortable for respondent, because it just have to talk to their mobile. Yeah, this can be a good solution. Okay, thank you very much. Yeah, I appreciate it. It's very nice. Yeah. Grant, you want to close that? Yes, I think so, Jerome, just in the interest of time. And thank you very much on behalf of the TMRS for the session itself. And please thank Yong as well for that. All the attendees, I apologize for the late start on it, but clearly what we've found out and what we understand about sampling certainly gives us some good information to not only be able to talk to our clients about and also do be knowledgeable about it, but clearly we've got a viewpoint on which ones we should be adopting. Again, thank you very much for the session. It's part of our upskilling program that we've got running now for TMRS. There will be further sessions that will be on, including next week and the week after, and into October and November. So stay tuned for more of those, and depending on the topics, they may be of interest to you as well. Thank you again for everyone. Thank you, Jerome. Thank you, Yong, for the presentation. Thank you. Thank you very much. Thank you very much.